Það getur verið athyglisvert að pæla í því hvað er stutt á milli nágrannaþjóðanna Grænlands og Íslands. Við erum svo lík en samt svo ólík. Og til dæmis getum við tekið fyrir nöfnin á löndunum. Ja, Grænland, það var hann Eiríkur rauði, breiðfirskur landnámsmaður, sem gaf landinu nafnið Grænland. En auðvitað ætti landið að heita Ísland og við að heita Grænland. Við þekkjum þessa sögu. Við ætlum að halda í þessum þáttum til nágranna okkar, kynna okkur menningu, þjóð, fólkið og lífið í landinu. Við ætlum að byrja á að fara í hundasleðaferð. Sapaataavoq anoreqarani qimmillu qimugupput. Aasianniippugut, Qeqertarsuullu Tunua sikuummat illernit sumersuaq atuarneqarsinnaalersimapput. Niisi Larsenip ukiuunerani qimussiussisartuuvoq. Tassa sapaatip akunneri naanerini taakkunani annerusumik tassaniinnerusarput, tallimanngorneq arfininngorneq sapaat. Nunatsinniilumi kulturitta ilaannik tassa qimussernermik misigisaqarusuttoqartaqaaq. Qallunaat tamakku tikikkeraat imaluunniit aamma napparsimmavik sulisut. Qimussernermik misigisaqarusullutik saaffiginnittartut Aasianni qimussiussisartut qulit missaanniittut atorluartarpaat angalaarfissaqarluarpormi. Massakkut uani Aasianni qeqertaannaatillugu una tassaniinnerugatta saarta kisianni maanga sikuaqqarput aamma maanngartukasiit tungaanut ingerlatillattaarpoq. Qimussiussisartuunermi atorluarneqarsinnaalluarpoq. Ajornanngilara tassa. Ajunngilaq. Tatsiukkaangata sianeraangata qimuserumasut. Angertarpakka aamma. Taamani ingerlatsitserusaarama. Silarsuaq alianaatillugu qimussiutsittut misigisaqarluavittarput, qimussiutsikkusunullu siunnersuutissaqalaarpoq. Ilaana sila alianaatillugu nuannarisarpaat, nuannarisartorujuugaat. Pingaartumik suli issisumi massakkut issikkallarami suli. Aap. Imaattoq. Oqorsalaartarnissaat taanna kisimi. Oqorsaqulaartarlugit ilai aamma saappattaalaartaraat. Söfn eru mjög góður staður til þess að kynna sér menningu þjóðar og það er einmitt það sem við ætlum að gera hérna næst. Við erum á leiðinni í Uppernavik til þess að kíkja á nyrsta safn í heimi og elsta safn á Grænlandi, en þar var byrjað að safna munum 1951. Takk fyrir. Iserfigisaa oqaluffiunngilaq. Naak silataaniit taamatut isikkoqaraluartoq. Upernaviup illoqarfittaata pisoqartaaniippugut, illoqarfik marloriarluni matuneqarnikoq pingasoriarlunilu tunngavilerneqarnikoq. Ataguli illumut sumut isernersoq tusalaariartigu. Upernavik katersigaasiviup tikilluaritsi. Una illu susoq ataatsimiittarfigivaa, taassuma siornatigut oqaluffittut atorneqarnikuulluni. Oqaluffitoqaq nunatsinni katersugaasiviit siullersaraat. 1951-imi katersugaatit maanga katersorneqalerput. Uani takusinnaavugut 1951-imi Sussulerudimut naggataamut ataatsimiittoq. Sussulerudip ataatsimiinnermit nalinginnaasumik akisussaaffigissarpaa inunnut isumaginninneq utoqqarnut tunngasut, ikersiissutinut tunngasut tamakkuunerisut. Tassa ataatsimiittarfiimmi neqqiviit itsiaviilli ataatsimiinnermit nalinginnaasumik atorneqartartut. Una itsiavik Hans Jørgensenip 1929 sanaava. Sussulerudip formandiata itsiavissaatut. Uani takusinnaasavut tassaapput Sussulerudimik ilaasortaasimasut, siullermik niuertoq C.E. Lembeck Otto, taava kalaaleq katersugatsiarmeersoq piniartoq Jonas Christiansen. Illutoqqat ukua Upernaviup katersugaasivianut ilaapput. Nunarsuarmilu katersugaasivinni avannarpasinnerpaatut inissisimavoq. 1967-imilu katersugaasivittut saqqummersitsiffiusutut isikkoqarluni atorneqalerluni. Oqaluffitoqqamut uteqqeriarutta. Uku nivingasut. Naneruuserfiit ukua oqaluttuassartalerujussuupput. Umiarsuarmi umiinnikuminngaanniit naneruserfiliarineqarnikut. Iluatungaani inuit atii tassaasut Upernaviup eqqaanili inuit sunniuteqarluarsimasut assigiinngitsutigut ilaatigut politikkikkut, piniartuulluarnermikkut allatigullu. Listasöng gefst góð mynd af sögu þjóðar, en þar er lífið í landinu sett í listaverk og túlkað af fólkinu sjálfu. Við erum á leiðinni á listasafnið í Nuuk. Þar eru grænlensk verk í bland við verk frá nágrannaþjóðunum, en aðalmarkmiðið er, að flest verkin tengist Grænlandi á einhvern hátt. Katersugaasivik Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermik katersugaasivit marluusut annersaraat. Eqqumiitsuliornermillu katersugaasivik tunniussaavoq Svend aamma Helene Jungimit. Illutaalu 700 kvadratmeteriuvoq. Eqqumiitsuliallu saqqummersinneqartut Kalaallit Nunaannut tunngasuupput. Ilisimasassarsiornermi qalipanneqarsimasut eqqumiitsuliat qangarnitsat takuniarneqarsinnaallutik. Illullu ilaa inerujussuaq qaamalluartoq 150 kvadratmeteriusoq eqqumiitsuliat nutaajunerusunut takuniaavigineqarsinnaalluni. Vi forsøger at skabe udstillinger, som på en eller anden måde Siunniupparput annertunerusumik nunarput malunnartinnerunissaa katersugaasivitsinni. Pisariaqanngilaq kalaallit eqqumiitsuliortuinnaat saqqummersitsinissaat. Islandimiut Savalimmiormiut eqqumiitsuliortui aamma saqqummersitsisinnaapput. Eqqumiitsuliaat Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarunik attaveqatigiinnikkulluunniit atassuteqarpata saqqummersitsisinnaapput. Men det skal være kunst, der på en eller anden måde kan relatere til Grønland, eller på en eller anden måde kan have noget med det at gøre. Og så har vi for nylig fået skabt et refugium, hvor der er plads til, at kunstnere fra Norden kan komme og bo. Inimik peqaleqqammerpugut eqqumiitsuliortut nunani avannarlerneersut suliaqaatigalutik inagisinnaasaannik. Neriuutigivarput eqqumiitsuliatsinnik avitseqatigiinnerulernissarput. Så vi håber også, at vi kan lave mere udveksling af kunst på tværs. Vi har ikke haft, i den tid, jeg har været her, har vi ikke haft islandske kunstnere. Piffissami maaniinninni islandermiunik saqqummersitsisoqarnikuunngilaq. Qanittumi Savalimmiormiut eqqumiitsuliornermik katersugaasiviat isumaqatigiissuteqarfigivarput maani saqqummersitatta ilai taakani saqqummersinneqassasut. Neriuppungalu Savalimmiormiut saqqummersitaasa ilai aamma maani takutissinnaassallutigit. Som skal overtage nogle af de udstillinger, vi har haft her hos dem, og så håber vi, at vi kan overtage nogle udstillinger for dem også. Ulluni makkunani Nuuk Kunstmuseumimi eqqumiitsuliat eqqumiitsuliortunik arlalinnit kusanartuliat alakkarneqarsinnaapput. Tassani saqqummersitsisuupput eqqumiitsuliortut peqatigiiffianni Kimimmi ilaasortat 18-it. Kimik tassaavoq eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat 22-nik ilaasortalik. Kimik ukiut 20-t matuma siorna pilersinneqarpoq, saqqummersitsinermullu atatillugu nalliuttorsiornermi atuakkiaminnik nutaamik saqqummersitsilluni. Nunatsinni eqqumiitsuliortutut ilinniarsimasut eqqumiitsuliornermillu suliaqartut allat 1995-imi katersuupput, tassanilu Kimik pilersinneqarpoq. Eqqumiitsuliortullu marlunnik anguniagaqarput. Attaveqatigiinnik pilersitsinissaq aamma eqqumiitsuliortut suliaannik ukiumoortumik saqqummersitsisarnissaq. Saqqummersitat januaarip 18-iata tungaanut alakkarneqarsinnaapput. Og áfram höldum við að fræðast um og skoða list og menningu á Grænlandi. Við erum á leiðinni á menningarhátíð í Listasafninu í Nuuk, en þar ætlum við að kíkja líka á bókmenntir. Qangarsuarooq avannaarsuani nunaqarfeerannguami angakkoq najugaqarpoq. Naja Rosing Alsvedip meeqqanut atuakkiaa Aqipi taama aallartippoq. Taassumalu atuakkap assiliartai Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi saqqummersinneqarput. Nuummimi kulturikkut pikiilaartitsisoqarpoq. Lave et kort med nogle opgaver. Nunarsuarmi katersugaasivippassuit 100-nit ikinnerunngitsut festivalernermut peqataapput. Taamaattumillu Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivik Nunatta Katersugaasivia, Nunatta Atuagaateqarfia aamma Grønlandica suleqatigiillutik festivalertitsinermi peqataapput. Hvis vi slår os sammen en gang imellem og laver noget sammen. Ataatsimoorluta suliaqarutta uatsinnut iluaqutaalluarnerussaaq, inunnillu avataaniit takussaanerussalluta. Saqqummersitsinermi aamma meeqqat peqataatinneqarput. Atuakkami Toornaarannguaq Aqipi pillugu maani titartaasinnaapput. Ilaalli aamma allaanerulaartunik titartaapput. Suliorlutit una? Sikoq. Sooruna sikuliortutit? Mamarigakku. Mamarisanili siku aakkiartortoq titartarpaa. Kissartumiikkaanga aattarami. Siku sorleq mamarinerpaaviuk? Jordbæri. Colalu. Museumfestivalip ingerlanerani ilaqutariinnut aamma utoqqaanerusunut sammisassat sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqartassapput. Ataatsimullu isigalugu misigisassat ukuupput. Bylivet. Illoqarfimmi inuuneq, tupaallannartut, isumassarsiornerlu. Pikialaartitsinermilu katersugaasiviit aamma sunniuteqarluarsinnaasut ersersikkusunneqarpoq. Vi kan være med til at sætte fokus på Illoqarfimmi ilisimasat assigiinngitsut pillugit soqutiginarsaaqataasinnaavugut, soorlu Nunatta Katersugaasivia oqaluttuarisaaneq aammali eqqumiitsuliorneq pillugit. Aaqqissuinitsinni takutinniarparput uagut aamma maaniittugut. Taava qamunga nuinnassavarput. Felixilu uterfigilaariartigu. Taassumami Toornaarannguaq Aqipi ilisimasaqarfigilaarpaa. Aqipi sunaava? Inngilinngortartoq. Nuna eqqumiitsoq inorujussualik, torullilik, qalipaatigissaaqqisunillu uumasulik sinnattorivai. Úr listum og menningu ætlum við að halda á slóðir veiðimanna. Ja, sel- og hvalveiðar, fiskveiðar og skotveiðar hafa verið aðalatvinnugreinar Grænlendinga gegnum árin. Hérna næst ætlum við að hitta Aslak Jensen, 42 ára veiðimann, sem hefur haft það að atvinnu í 25 ár að vera veiðimaður. Kalaallit Nunaanni aalisarneq piniarnerlu inuussutissarsiutaapput qangarsuaaniilli. Nuummi piniartoq Aslak Jensen, 42-nik ukiulik, ukiut 25-ssaat piniartuuvoq. Aslakip angajoqqaavi tamarmik qallunaajupput. Ullumikkullu Aslak Nuup avatinnguani angalaaqatigivarput puisinik takullattaalluta. Ammassattorami piniagassat sissaqalaarannguamiikkami massakkut. Sissaq tassa atuarujoorlugu piniagassat ujaannagassaapput massakkut. Angajoqqaani ilinniartitsisuummata meeraallunili nuttartarsimapput. 11-nik ukioqarluni Kulusummiullutik 8. klassimi atuarnerminiit unitsitaavoq naalakkersuisumut akuerineqarluni. Qimussernerlu tassani ima inuuninni tiguaasimatigaaq atuarnerluunniit soqutigiunnaarlugu. Sukkanerpaamik qimmitaartorpunga, qinnuuloorlunga piniartunut. Qimmit narruisaanni qinnuuloorlunga qimmersaarniarsaripallallunga, meeqqat kilkianni kuapqatsimik kuapqatsilerlunga qimusserarnersunga tassa kisimiulerama. Taavalu qamutissannik ataatama juullimi tunivaannga 12-inik ukioqarlunga. Atuarunnaaramilu Kujataanut imarsiornermik ilinniarfimmut atuariartortitaavoq. Naammassigamilu allagartartaarnissaminut ukiukippallaarmat aamma immikkut akuerisaalluni imarsiortutut allagartartaarluni. Ilinniakkani naammassigamiuk avataasiortuulaariarluni Nuummi piniartunngorsimavoq. Aslakillu inuunerani piniartunngornissaanut pingaaruteqarluartut marluupput. Thorvald Mikaelseniugaluaq Kulusummiu nulialu Makkak Mikaelsen ilaqutaalu Thorvaldiugaluullu. Piniarnermi imaannaanngitsumik oqaatsini oqaattarlungalu ilitsersuuttarsimavaanga mianersorfissanillu assigiinngitsunik piniarniartillunga nalaakkumaakkannik oqaluttuuttarlunga. Meeraallunga tusarnaaraangakkit eqqarsaatigisaraluarpakka, ilumoorsinnaanersut ilaatigut sakkortusangaarmata oqaatsit. Kisianni aamma paasinikuuara inuuninni ukiorpaalunngortuni piniartuereerlunga nalaaraangakkit tamakku ajutoornerat. Taakkua siullerpaasarput oqaatsit niaqqunik kaavilertarput. Aa, ima iliussaatit. Ima iliussaatit. Oqaanneqarnikuuvutit ima iliussaatit. Taava tassuunakkut ajutoorneq annikillisillugu sooq annattuaannartarnikuuvunga. Taamaammat oqartarpunga utoqqaanuku oqaasii pingaarutilerujorujorujussuit piniarnermik aalisarnermik inuussutissarsiuteqassagaanni inuusuttuulluni tusarnaarsinnaaneq oqaluttuartunik oqaluttuatoqqanillu. Apersortereerluni kitaanut Nuummut nuukkamik umiatsiaararsulernermini Nikolaj Heinrich borgmesteriusimasoq maannamullu piniartuusoq. Sorparparparpassuarnik aamma taassuma Ajoqersuullungalu ilitsersuunnikuugaanga maani kitaani piniariaatsinik assigiinngitsunik pissarsiaqarfiginikooqaara, aamma qutsavissaqarfigeqaara taanna inuk. Ullumimut tikillugu aamma angalaqatigiittarpugut taannalu piniarniarneq tuttut nalaanni qimappiarnerluunniit ajorpugut, ukiukkullu aamma puisinniaqatigiittarluta. Puisi. Aamma uumasoorlu. Puisit tikerlaat eqqortaraluarlugit salunnermut ingerlaannaq kivisarput. Kivissagami nangikkaluarukku taama ungasitsigisoq. Puisinniartugullu kalerrinneqarpugut qilalukkanik takusoqarsimasoq. Tassa tujaamisaaraluarikkaakua maani. Qilalukkat nalaaqinagatsiit naalini piareersarpaa. Kataanna una tasisuartunnguamik atortoqaannarpoq. Taava imaaliinnartarpoq tassa. Nammineq katattarpoq. Arfermut kappukkaangami noqileraangamiuk katatsittarpaa una imaalitillugu. Taava una ataannartarpoq. Soorunami uttaqutitaqarluni. En time umiatsiaararsortut allat peqatigalugit qilalukkat qineraluaratsigit takunngilagut. Suliffigami taasinnaagaanni oqartarpunga ullut tamaviisa suliffiga nikeqartuuvoq, takusat nutaat ulloq alla. Assigiinnik ullormiit ullormut atugassaqartitsinngisaannarpoq, piniagassat allat. Nalaatassakka nalujuaannarpakka ullaakkut avaloq iteruma sunaanersoq ullormut. Ilaanni piniagassarpassuit. Ilaanni aamma piniagassaqanngivissortorsuarmik ulloq naasarlugu angalasariaqartarneq. Aamma taanna peqqutaalluni toqqortiterisinnaaneq, pilisinnaaneq, mikininninngaanniit assut soqutigisaralugu ilinniarfigisarsimavakka pilisartut. Qanoq uku piliatik ukiumut naammattusaartaraat. Tassami ulloqartaratta pisaqarsinnaajunnaavissortarluta. Taavalu oqarnittut silarsuaq naalagaalluni piniartut angalasuugami. Taamaammat piniartorpassuit pinialuttartullu ukioq naallugu pilisarput kalaalimnertugassaqarumallutik. Piniartuunerlu assoroornartoq. Timimut nungullarnartuuvoq. Kisianni nuannaralugu atoraanni aamma qanoq oqassuunga. Peqqinnartuuvoq aamma pinngortitamiilluni. Uanga nukinnik tunisittartutut misigisarpunga pinngortitami. Oqaasinnguisinnaaneq immaqa pikkoriffigivallaanngilara, kisianni pinngortitamiikkaangama nukippassuarnik tunineqartutut misigisarpunga. Piginnaanermik allaat tunineqartutut misigilertarpunga. Piniartuuneq anersaavianik anersaaqarpunga. Taama oqartarpunga. Aalisarneq saniatigoorineruara. Piniarneq taanna qaqugumulluunniit attattussaagunarpara nikorfasinnaatillunga. En þegar betur er að gáð, þá passar nafnið Grænland ef til vill bara mjög vel við landið. Þó við sjáum kannski ekki græna náttúru víða, heldur ísilagt land, þá getur þjóðin og fólkið í landinu verið grænt og vænt. Í rauninni skiptir ekki máli hvort við heitum Grænland eða Ísland, við erum nágrannar og í þessum þáttum ætlum við að kynnast nágrönnum okkar betur í Sögur frá Grænlandi.